Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 30, һарын литэ 3. Хагба, шарагшан могой үдэр хоёр хара мүнгэтэй уулада һуудалтай. Энэ үдэр ямар нэгэ үйлэ хэрэг эхилхэдэ хурим, найр хэхэдэ, гэр бүлэ болоходо, газар таряа ажалда, газар малтахада, сэсэг модо тарихада, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, гоёолто зүүхэдэ, тангариг үгэхэдэ, наймаада, мүнгэ уряһаар үгэхэдэ, мал адуу үргэжэ тараахада, үргэл хэхэдэ, хэлсээ баталхада, гэр барихада, худаг малтахада, соёлой ажалда, хүнтэй уулзахада, эмнэлгын газарһаа гарахада һайн. Модо отолходо, бэеын арга эхилхэдэ, арга абахада, эм хэхэдэ, уһанай хаалта барихада, сэрэгэй хэрэгүүдтэ муу. Үһэ абахада һайн, эд зөөри, мал олон болохо, харгы замда гарахада һайн. Гахай, хулгана, үхэр, нохой луу жэлтэй зондо һайн. Могой, морин жэлтэй зондо муу. Жасаа гараг. Бүгэдэ амгалан һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.